Mandinamkele ke namhlanje kulo mfanekiso we-adding and subtracting ye-negative numbers. Siyaqala. I-negative number ke ngoku yintoni oqala? Masizobele i-number line kwakhona ithi cace kakuhle lento. Ba i-negative number yintoni na? Thina ke ngoku siqhele i-positive numbers. Apha khona siqala ku-0, sinyuke siye ku-1, ku-2, ku-3, ku-4 kwakhona sinyuke njalo. Ke mna babenzothi u2 plus 2 ngubani? Besoqala ku2 si ongeze u2 sifike kule ndawo ka4. Sesiyazi kakuhle lonto, sesiqhelile, sinethemba uba hayi ilula lento. Babenzothi u3 minus 2 ke ngubani? Besoqala ku3 sisuse okanye sisubtracte u2 sifike kule ndawo ka1 ke siyayazi uba u2 plus 2 ngu4, u3 minus 1 ke okanye 3 minus 2 xolo ngu1. Ke mna babenzothi u1 minus 3 ngubani? Besizothini? Ke abantu endibathandayo iyafana lento ngqo nale nto besiyenza. Sizoqala ku1 siye ku0, ngoku siyangasentla kwa0. Kwenzeka ntoni ngapha? Into eyenzekayo sifika ku-negative 1, siphinde siye ku-negative 2, ku-negative 3. Zihle kanjalo ii-numbers, iyehla ngoku le nto. Ke masibuyeleni kule sum yethu. Ke u1 minus 3, so siqala ku1 sihle siye ku0, ku-minus 1, ku-minus 2. Ke u1 minus 3 ngu-negative 2 kuba sihambe iindawo ezintathu endleleni ehlayo. Ke ngoku siyayazi mos le nto ebomeni bethu. Babenzoxelela uba namhlanje kuyabanda yi-1 degree phandle, kodwa ngomso izohla nge-3 degrees i-temperature yanamhlanje, besokwazi uba ngomso i-temperature yethu ibizoba ngu-negative 2. So i-negative number iloo nto ke. Masikhumbule ke uba xa i-negative number inkulu, mhlawumbi u-negative 50, iyabanda ngakuno-negative 20 nale nto ye-temperature. Ke u-negative 50 ithetha uba umncinci ngakuno-negative 20 kuba usezantsi kule number line yethu ngakuno-negative 20 mhlawumbi. Kuba mhlawumbi siyacinga uba u-50 mkhulu ngakuno-20, kodwa xa sibe ku-negative siyayiguqula loo nto. Masikhe sizame ezinye ke ngoku. Masizame u5 minus 12. Ne? Okay, mhlawumbi seniyazi uba kwenzeka ntoni kancinci. Okay, so masizobele i-number line kwakhona kuba iyasincedisa uba siqonde uba kwenzeka ntoni apha. Okay, nasi i-number line yethu. Nantso ke u5 minus 12. Okay, masiqale ku-minus 10. Sithi minus 10, minus 9. Siyanyuka ngoku njengoba sithi minus 9, minus 8, minus 7, minus 6, minus 5, okanye minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0. Zipositive ke ngoku iinumber zethu 1, 2, 3, 4, 5. Ingathi mfutshane le number line yethu ke antso ke 5 minus 12. Ngoku siqala kule ndawo ka5 siyehla ke ngoku siya ngasekhohlo siyehla left. Sithi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Side sifike kule ndawo ka-minus 7. Impendulo yethu ke leyo. Ngoba inumber line iyanceda futhi iyamangalisa ancinci le nto kuba u12 minus 5 isinika u7 opositive. Ke masiyicinge le nto kuba le nto ithetha ukuba imihluko ngaphakathi ku12 no5 okanye u5 no12 ngu7. Kuyabonakala ke uba noba sizibeke njani inombolo ezi, inombolo ephumayo impendulo yethu izoba ngu7 o-negative okanye u7 o-positive. Yaqonda? So ningakhathazeki uba ningakayibambi, sizozama ezinye. Masiqiniseke ngokukhawuleza uba
u5 minus u12 yasinika u-negative 7. Ke masizame nezinye ke ngoku. Masizame mhlambi u-negative 3 plus u5. Izosinika ntoni ke ngoku lena? Masibuyele kwi-number line yethu ke ngoku. Siqale kule ndawo ka-negative 3. Sithi plus 5. Thetha uba siyanyuka ngoku siya ngasekunene ngase-right. Siya 1, 2, 3, 4, 5. Sihambe indawo ezinhlanu endleleni enyukayo. Safika kule ndawo ka-2. Impendulo yethu ke ngubani? Ngu-2. Ke u-negative 3 plus 5 yasinika u-2. Yazi yamangalisa nale nto naye. Uba u5 minus u3 isinika u2 naye. So iyafana no minus 3 plus 5. Ibuyela kule nto bedithetha yokuba imihluko ngaphakathi kuzo inombolo ezi noba uzibeke njani iyafana. Ke into ebalulekileyo ke apha into ukhumbula uba i-addition ne-subtraction ye-negative numbers iyafana ne-addition ne-subtraction ye-positive numbers. Imihluko into yoba ngoku asimi ku-0 ngoku singehla siye ngasentla kwa-0. Ke masizame ezinye. Masizame mhlawumbi u2 minus 3. Zimbini isign zethu ngoku apha. Ke xa sicingile le nto ngoku izobonakala into yoba isign ezi ziyasusana. So iyafana le nto ngokuthi u2 plus 3. Loo nto izosinika impendulo engu-5. Futhi singathi masizamenye singathi negative 7 minus 2. Loo nto ke iyafana ngokuthi negative 7 plus 2 kuba isign ziyakhensilishana i-negative signs. Thetha uba siqala kule ndawo ka7 kwi-number line yethu sihambe siye ngasekunene ngenamba ezi2 sitsibe kabini izosinika impendulo engu-negative 5. Loo nto ke ifana ngqo ngokuthi 2 minus 7 izosinika u-negative 5 naloo nto. Yabo? Xa i-2 degrees phandle ihle nge7 degrees i-temperature izosinika u-negative 5. Masiphinde sipractice. Kuthiwa practice makes perfect ngesingesi. Ne? Masizame enye. So xa sino-negative 7 sithi minus 3 izosinika bani? Ngoku siqala ku-negative 7 siye ngasekhohlo ngase-left kwi-number line yethu ngenamba ezi-3 izosinika u-negative 10. Uyizame kwi-number line uzobele uzoyibona le nto. Ke uba besino-positive 7 no-positive 3 sithe plus 3 ku-7 bese ufumana u-10. Iyabuyela kulaa nto bendithetha ngayo ngemihluko ngaphakathi kwinombolo ezi. Qha into ngoku yi-positive ne-negative signs. Ngoku masiphinde sipractice. Masizame enye. Sithi 3 minus 3. Loo nto izosinika bani? Uyakhumbula uba ii-signs ziyakhensilishana ibe ngu-3 plus 3 isinika u6 isinika u6. U3 minus 3 sino-3 sisuse u3 izosinika u0. Ke u-minus 3 ngubani ke ngoku? Ngoku siku-negative 3 sisuse u3 kwakhona kwi-number line yakho izosinika u-negative 6. U-minus 3 minus 3 izosinika bani ke ngoku? Masikhensilishe ii-sign zethu izosinike u-negative 3 plus 3. Loo nto sino-negative 3 sinyuke siyongeze u3 izosinika u0. Loo nto ke iyaqondeka kuba masiphinde sizame icace kahle le nto. Sino-minus 3 minus 3 kuba xa unenombolo ethile ususe kwayona lo nombolo uzofumana u0. Ke yiloo nto yenza uba iqonde uba u-negative 3 plus u3 ngu-0. Xa une-negative 3 ongeze kwayona lo 3 uzofumana u0. Masizame nenye ke ngoku. U12 minus 13. Ngoku kwi-number line yethu izocaca kakuhle le nto. Siqala ku-12 sihle ngayo yonke lo 13 izosibeka kule ndawo ka-negative 1. Mhlawumbi u-8
minus 5. Siqale ku-8 sisuse u5 izosibeka kule ndawo ka3. U5 minus u8 ke ngoku sizoqala ku5 sisuse u8 izosinika u-minus 3. Xa sijongile kwi-number line yethu saqala ku5 sehla nge8, i8 yonke izosibeka kule ndawo ka-negative 3. Ndiyanixelela abantu endibathandayo, i-number line iyanceda kakhulu kuba uyayibona le nto yenzayo apha phambi kwakho, so nimane niprekthiza izothi iqondeke. Ndinethemba ke uba ndinincedile kancinci uba niqonde le nto ye-addition ne-subtraction ye-negative numbers. Ke ndizonibona kulo mfanekiso olandelayo. Nizithembe ke, ndiyabulisa kuni nonke, ndiyanithanda nonke.